24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Haci bo cos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Haci bo cos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Haci bo cos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz, feliz, feliz merdia y bon weekend pa boso nan tur y bon bini na 90 grado. Bo kompas de noticia ki nan na Canal 90. Caminda nos ta bay comparti cu boso nan tur e noticianan di mas relevante na un solo lugar. Temanan importante, educativo y tambe positivo pa asina marca eh, e diferencia. Y sin olbida, bo por WhatsApp mi na 568 9000. Bo ta follow nos ariba Facebook y Instagram y nos ta tambe riba cable canal 432. Ami ta Jenny Dirks y ata aki nos titularnan di awe. E concepto di ley entrega ayudo pa tur mucha cu limitacion special na caminda. Y tambe estancamento politico y falta di claridad. Minister Wender Cecilia ku kritika riba e nivel di politika di oposishon. I tambe ATI a presentá kon aña 2025 a kana pa nan i kiko por spera pa 2026. Nos tin tambe nos notisianan internashonal, entre otro Trump ta bisa ku e no ta deskartá guera ku Venezuela. Esaki hopi mas nos ta bai tin awe pa comparti cu bosonan, specialmente tambe nos noticia educativo positivo. Pero laga nos cuminsa cu nos prome noticia di awe. E gobierno di Aruba haci entrega di e concepto di ley, un handicaptenuitkering pa mayornan cu muchanan special. Esaki a tuma lugar den sala di conseho di minister. Na man di Prome Minister di Aruba, Meester Mike Eman y colega Minister di Asunto Social, Dr. Anders Mervin Wyatt-Ras. Awe hunto cu colega Mervin Wyatt-Ras nos a haci entrego di e concepto di ley pa introduci un gehandicapte uitkering pa mayornan cu muchanan special. E tema aki ami cu colega Mervin a inicia desde cu nos tabata den Parlamento. Nos a traha hunto e tempo ey un concepto di ley pa cambia henter e bijstand pa locual ta trata muchanan cu un cierto uitdaging pa nan tambe of nan mayornan por haya un compensacion pasobra eseynan den momentonan aki no ta cubri den e bijstand landsverordening di Aruba y nos a haña necesario mirando e necesidad cu nos a constata tambe cerca mayornan cu hopi bes e gastonan envolvi cu muchanan special ta hopi mas grandi cu comunidad tin bes por mira directamente pasobra hopi cos ta sucede den cas pero nos sa cu e retonan ta hopi grandi. Locual nos ta constata hopi tambe den e casnan cu nos a bishita cu tin mayornan tin asina hopi reto cu e mucha special cu nan ta kita di trabou pa ta na cas y esey ta haci e situacion financiero di famia ainda mas pisa y p'esey e tipo di compensacion aki sigur lo bay yuda hopi. Nos sa manera cu colega Mervin ta splica cu tin hopi reto tin bes ku mester dòkternan spesialisá, ku mester logopedist, ku mester un psikiater, ku mester un psikoloog i tur esakinan ta kostonan hopi biaha ku no ta wòrdu kubrí dor di azv i esei ta hasi ku e ayudansa aki lo ta unu sumamente importante pa e famianan. P'esei Merwin kontento ku nos por a keda kla ku e lei aki den konsepto i awor ta den bon man di DWZ i e ta Prácticamente completo, pero lógicamente e bista final ta di DOSZ, e ta bai rato na tris pa e bin Parlamento y pa e bira realidad prome cu un di juni. E minister di Salubridad, Maneho di Adiccion, Wyatt Ras tambe di su banda ta agradeci Prome Minister pa a traha hunto y duro pa e concepto di lei aki. E ta un momento hopi emocionante pa nos y el a bay hopi lihé y e ta den e ley lo bay yuda muchanan, hobennan di cero, nos prome ta ta dieseis aña ta bira cero pa diesocho aña pa na momento ku e mayor haya un yu ku tin limitashon i ku e ta dun'é diferente opstákulonan, e por hasi uso di e posibilidat pa pidi un handicaptenuitkering. E ta nos tin un nòmber ku ta bai bin ku ta pa muchanan spesial i ku tin mester di guia intensivo. I e ora e por paga gastunan, por ehèmpel di kumindanan spesial, si e mucha mester hasi un tèst, si e mester hasi un terapia sensomotoris òf fisioterapia òf si e mester un opvang pa e mucha. Dus tin mucha bo no mayornan no por pone nan gewoon na un krèsh ku tur mucha ta bai pasobra nan tin mester atenshon spesial òf nan ta agresivo. Dus pa un lugar special of adaptacion na cas tin mucha tambe cu ta come via di un sonde, dus tin ta haya sonde voeding, otronan tin ta haci hopi uso di pampers, dus tur esakinan ta bay wordo alivia cu e suma cu e mayornan haya. E ta un stap den e direccion pa nos por logra mas inclusividad, pasobra hopi di e muchanan aki tambe no por ni yega scol of no no por bay un den comunidad pasobra por ta nan no por yega den un un bus of nan no tin e rolstoel adecuado of formanan pa move ke men e ta bay yuda siguramente pa e muchanan aki por ser inclui den nos comunidad. Y demas noticia den opinion di minister Arthur Dowers durante reunion no tabata cla pa tur hende uh, kiko tabata e embarcadura di e reunion aki. Situacion a wordo agrava pasobra partidonan a hunga politico pa purba causa stancamento, pero pesey na final e solucion ta pa incorpora un parti di e ley di lem den e presupuesto pa asina Raad van Advies por uh, duna su conseho y determina si esaki ta pasa of caduca, segun minister di Husticia Arthur Dowers. Van tevoren nos a splica tur e risiconan pa a hiba e reunion na manera cu nan a bay y mi ta kere cu no tur hende a compronde e envergadura di loke tabata pasando. Sin embargo na final nos a sali bon. Bo mira cu tin diferente hende cu a traha hopi duro, oranan largo, anochi largo pa nos for a sali afo. Pasobra cu ta hopi importante pa pueblo realisa. Suma mira yera Partido Mep ta haci hopi hopi politic y mi ta kere cu mester tuma par di ora pa splica e forma sushi cu Partido Mep a actua. Pasobra Partido Mep loke nan meta tabata ta pa a stagna e presupuesto di pais Aruba. Nan no tabata kier pa Aruba haña un presupuesto pa tur kos por pega. Awor aki bai kontra di leinan ku nan mes a pasa pa asina ei nan por a hustifiká loke nan hasi. E problema riba su mes no ta ku bo ta haña un stagnashon solamente di e proseso si bo no tin un posibilidat pasobra si bo kambia e lei di lem ku bo krea ministerionan nobo anto e presupuesto ta mará na e ministerionan nobonan ei. Si esei no pasa, e presupuesto no por pasa. I si e presupuesto no pasa, no solamente ku formalmente, ongeschreven staatsrecht, bo no tin gobierno, pero bo no tin man, bo no tin funshonamento mas di e pais tampoko. I men, tur kos ta pega, i un kos ku nunka antes a pasa, no. Dus dor esei nos a bisa, nos mester yega na un un solushon pa esei. Anto e solushon ta pa awor aki nan dus inkorporá un parti di e lem den e lei di presupuesto, esei lo kaduká na momento ku e lem bai Raad van Advies, ku Raad van Advies duna su konseho riba e kambionan ku a wòrdu proponé den e amienda i si esei resultá ku e por bai manera ke ta, e lem ta pasa, si resultá ku e no por ta asina ora mester pasa e lem di nobo. Pero en todo kaso awor aki tin ministeriosnan ku ta kon ta bisa korespondé ku e presupuesto i dor esei nos por e pais por sigui funshoná. Tambe minister Arthur Dowers ta lamenta cu e fraccion ta usa tur soorto di mentira y diferencia strategico y cu nan ta mustra hopi cu nan ta stima Mike de Meza den su palabranan. I ora mi mira partido mep usa tur sorto di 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 mentira, tur strategia kon hopi nan ta stima Mike de Meza nos kolega ku nan ke para kuné etcetera. Partido mi ta kere ku señor de Meza tambe sa, pasobra e ta politiko hopi tempu, e sa kiko nan ta bezig kuné. I un kos hopi importante pa realisa ta ku partido mep ta e outornan di tur loke a sosodé, pasobra ku ami en todo kaso tin dokumentashon ku ta mustra ku señor Andy Cruz ta un di nan ku promé ku Anos mes tabata sa kiko a tuma lugá den Belastingdienst. Andy Croes a publiká e resultadonan di e screennan di Belastingdienst. Anto mi ta tende Eric Vrolijk ta bisa hendenan di avp ku Futuro a lèk, niun no lèk nada. Andy Croes ta esun ku a duna informashon vooraf ki ta bai pasa den e screeningnan. Anto e echo ku el a duna e informashonnan aki vooraf ta nifiká ku e tin kontakto den e departamento ei i ora ami no por yega na niun otro konklushon ku ta partido mep di esnan ku ta tras di henter e e denunsia e persekushon di señor de Meza. Ke men laga nos hopi kla, nan a purba un strategia, nan a usa un lei, osea nan a bin ke lei pa e tempu ei pa wak si nan por sera hende di otro partido. E prome dos ministernan ku a bira víktima di e lei aki tabata dos minister di nan mes ku mester a retira pa motibu di e lei ku nan a pasa. E Amo a vota kontra e lei e tempu ei. Pues no ku mi ta kontra pa persegui minister, sino mi ta kontra di e forma ku nan ke den otro. Vervolgens e mesun lei aki a wòrdu usa pa stroba un hende di bira di bira minister. Esei ta un kos ku mester haña un evaluashon muchu mas profundo si esei ta korekto. Anto e mesun lei ku nan a pasa, awe nan ta bisa no e lei no ta sirbi. Pues e lei a traha riba nan i nan a sinti e konsekuensia di e lei ku nan a pasa. E tempu ku tantu buya tantu boka grandi ta woba ta bisa no, awor mi ta haña ku no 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 e kos ei no mag. E mester bai awor via di Hoge Raad. I niun tin problema ku esei, pasobra si bai via Hoge Raad ta bai kanda mesun prosedura ku ta pasa na Hulanda i ku ta konta pa guvernor, prima, pero bo mester hasiel di un forma ku ta duidelijk i ta ku ta kargabel den e sistema tambe legal. I esei no ta duidelijk na e momento aki, p'esei nos ta bisa mester bin un analisis mas profundo di Raad van Advies i mester bira tambe ta kiko ta tur e konsekuensianan di pasa e lei di forma aki. Y despues di tres dia largo, gobierno di AVP Futuro tabata den parlamento. Minister Wendrick Cecilia ta indica cu a trata e ley di lim, presupuesto supletorio y tambe presupuesto 2026 di pais Aruba. Ta inicia cu e tratamento di e Landsverordening Instelling Ministeries nos a inicia djaluna, locual cu nos ta continua cune ta e presupuesto supletorio cu ta djamars y djaranson y awe nos ta trata e presupuesto pa pais Aruba pa aña binti binti seis. Locual cu mi por remarca esaki pa e aña aki ta prome bes cu mi por a pasa tres dia largo den Parlamento di Aruba y mi no por laga e oportunidad aki bay pa resalta e hecho di e nivel di politica cu worde presenta pa oposicion, siguramente specificamente pa e fraccion di mep den e ultimo tres dianan aki. Un nivel di mediocrecia locual cu nan a propone ta parce algun trupanan cu ta expresa disparate sin limite y esaki ta algo cu sigur como comunidad nos no por acepta pasobra e nivel di politica abou, mediocre, vies cu a worde presenta pa fraccion di mep ta algo cu comunidad di Aruba a rechasa y mi ta sigur cu nan ta den oposicion y mi ta sigur cu nan lo putri den oposicion tambe pasobra cu e nivel ey Bo no ta elevá un komunidat. I esaki mi kier lag'é komo reflekshon, pasobra ta palabranan fuerte, pero ta palabranan nesesario. Lokual ku mi por a persibí, lokual ku mi por a mira na nivel no ta algu ku ta apto, ma ke nos ta drenta den polítika pa elevá e nivel, pa hiba un polítika elegante, pa trata temanan i manehonan i no pa shishiria i redashi. I lokual ku nos a mira di frakshon di mep ta netamente esaki. E parlamentario Stephanie Sivinger ta indica cu no ta pasa un parlamentario di e mesun fraccion cu a vota, cu no ta paso cu un parlamentario di mesun fraccion a vota of a abstene su mes di un voto den e parlamento, ta nifica cu tin un problema entre nan of cu otro. Cada parlamentario tin nan pensamento y nan ta vota segun nan consenshi. No ta ku nos ta nos no ta riba e mesun liña, ta simplemente nos ta personanan individuo, nos ta parti di e mesun ekipo, nos ta parti di e mesun partido, nos prinsipionan, moralidat, anto e direkshon ku nos kier hiba den nos vishon semper ta alineá ku otro, pero kada un ta libremente di eskohé kon nan ta sinti nan mes mas. Ya atraí na na e desishon ku nan tuma últimamente. Lokual ku a tuma lugá ta ku e amienda ta un amienda ku eigenlik di kurason ami ta sinti ku mi ta para 100% su tras e e weganan polítiko ku e último añanan a wòrdu hasí. Mi ke men di ami kompará ku hopi otro hende eifó eigenlik ta ta sinti esaki hopi serka di kas pues mi mes un tata a pasa den tur e problemanan aki. Mi mes un tata ta un di e víktimanan di persekushon polítiko ku e miembronan di partido mep a hiba durante añanan. Nan a kuminsá ku diferente oponentenan, kontrinkantenan fuerte di partidonan oposishon e tempu ei. Anto mi ta bisa simplemente e koki tin ku stòp, un stap mester bai dilanti. Nos a sinti ku nada ta ta tuma lugá ora ku señor de Meza a bin dilanti ku e amienda. E tabata un amienda ku mi ta sostené kompletamente. E problema ku ami tabata tin ku esaki ta ku e amienda el a bin ta proponé pa mar'el na un lei di lem. Ora ku bo ta mar'é na e lem, esaki ta hasi ku e ta difikultá si e lem ta wòrdu wòrdu bekracht òf nò. I si e lem no wòrdu bekracht, bo begroting no ta pasa. Anto esei ta eksaktamente lokual ku nos kier a evitá, pasobra lokual ku mi a bisa awe den parlamento, mi ta para 100% su tras. Ami a kampañá. Huntu ku mi koleganan, huntu ku nos partido, nos a bai kas pa kas, nos a skucha tur e dolornan ku tin den pueblo. E no ta na ami pa evitá di kumpli ku un presupuesto ku lo a otorgá pueblo lokual ku nan tabata tin nesesidat i falta di dje pa shete aña i mei. Kon ami, un persona ku ta representante di hendenan di pueblo arubano, di votonan, ta bai para einan anto disidí algu ku ta personal? Y celebrando 80 aña, ATI a entrega un programa di un aña largo di eventonan y actividadnan di balor halto pa miembronan y e comunidad mas amplio. E actividadnan aki enfatisa nan compromiso pa fortalece lasonan di comunidad. Danilo Werleman, chairman di ATIA, ta elabora. Por a mira awe mes ki fout chikito of kiko ku bin dilanti un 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 minister Gerlin a. Awe tòg nos kier a duna un un recap di kon binti 25 a bai i klaramente ku e aña aki nos a selebrá tambe nos 80 aña kual nos a hasi ku un bunita impakto mi ta kere na unda ku nos a duna un bunita agenda ku nos a hasi pa promé biaha den febrüari nos a logra tambe pa trese tur e past presidentsnan i tambe e chairmansnan ku eigenlijk a kuminsá ku ATIA. I klaramente nos ta tin nos AGM, nos ta tin tambe diferente workshopnan ku a yuda nos komunidat pero tambe nos miembronan konhuntamente. Klaramente no ta keda nada otro di bisa ku binti 25 ta un aña di vishon nobo i abogasia. P'e ultimo añanan i sigur despues di covid nos a bin ripará ku no ta tin mester un tiki mas di nos banda pa ku e miembronan i komunidat. Nos ta ripará tambe ku ATIA ta duna un aporte masha grandi mes den komunikashon ku gobièrnu i komunikashon ku tur nos miembronan i tambe tur e dienstnan ku ta traha pa ku gobièrnu. Klaramente esfuersonan i abogasianan ta ta partinan importantenan ku nos ta touch base riba djele. Ta ta e eskases di mano di obra, kual ainda ta un punto di diskushon i klaramente konhuntamente ku tur e stakeholdersnan nos a sigui traha riba djele. Un. punto cu sigur ATIA lo sigui lucha p'e ta e reforma fiscal. Hunto cu Gobierno di Aruba y e departamentonan di ATIA lo sigui traha y lucha pa trece cambionan pa 2026. Otro punto cu nos a tochi y nos ta sigui tochi cu nel y nos lo sigui den 2026 cu nel ta e reforma fiscal. Mi ta calcula cu ATIA conhuntamente cu su board y sigur parti di miembronan ainda ta sigui elabora riba esey hunto cu Gobierno di Aruba cu e dienstennan cu ta cu ta traha cu esey y nos ta kere cu pa 2026 sigur nos lo wak un cambio cu ta necesario pa asina Trece e cambionan cu nos mester den nos reforma fiscal. Nos a representa tambe nos mes como ATIA pa nos miembronan, haciendo reunionnan constantemente cu e ministernan, siguramente cu e parlamentarionan cu tambe tin actualmente un aña ya trahando. Nos ta den busca di un director nobo, cual sigur ta un parti importante tambe pa tin un persona corecto na e sienta corecto pa sigui sigui pusha hacia dilanti y sigui duna e sosten cu mester pa nos miembronan. Nos ke sigui avansa e abogacia, nos ta sigui pone nos granito di di tera pa asina crece nos nos colaboracion y responsabilidad Pa ku impulsá sierto reformanan ku mester bin. E transformashon digital ta algu importante, no únikamente nos gobièrnu ta bezig ku nel, pa asina e e-government ta wòrdu establesí ku nos por traha un tiki mas mihó komo komo miembronan i tambe komo komunidat ku ku Land Aruba, pero tambe ku nos miembronan tambe ta wòrdu ekipá pa kon pa traha ku esei. So nos ta bai tin trainingnan den binti binti seis. Binti binti seis lo ta sigur un aña nobo pa nos. Nos ta bai wak sigur kambionan positivo pa ku Aruba. Y durante un entrevista cu Magali Maduro di Bureau Sostenemi a comparti cu nos e diferencia entre Bureau Sostenemi y Departamento di Asuntonan Social, DAS. Na unda e melinan ta drenta Bureau Sostenemi y ta studia nan y despues, si mester mas guia, ta manda e caso na das. Magali Maduro ta elabora. Bureau Sostenemi ta unda cu tur e meldingnan ta drenta. Cerca nos ta tuma un screening pa medio di un investigacion. Anto, ora cu esey ta cla, ta disidí si e kaso por bai den vrijwillige kader, e ta bai Departamento di Asuntu Sosial pa e haña guia di di e departamento di nan ku ta bai over di famia. Si e no ta bai den vrijwillige kader, e ora nos tin ku manda di Directie Voogdijraad. Pero na e momentunan aki nos a kaba di firma un dokumento ku Paso a paso ta splika kon e kasonan tin ku wòrdu tratá. E ta hasi en todo kaso mas duidelijk. Dus ku no tin e wèlesnite, si ta si ta einan òf einan, en todo kaso esei depende pasobra kada kaso ta un kaso. Tin kaso ta tuma mas tempu ku otro, pero en todo kaso despues di e investigashon nos sa e ora Precies ki ora e ta bai Departamento di Asunto Social. Voogdijraad no ta den e protocol aki. Nos ta bai traha un cu Departamento dus di Voogdijraad. Pero esey ta in the making. E casonan cu ta drenta Bureau Sostenemi tin ta netamente di menornan di edad. Dus si tin si tin maltrato of nan ta wordo nan ta sospecha un forma di maltrato nan por meld y cu nan mi kimen cualkier persona di Aruba. Of un professional, un meneer di school, juffrouw di school, maakt niet uit, e por meld e na Bureau Sostenemi, pero nan mester pasa si e profesionalnan tin ku pasa e e code di proteccion. Y despues ora ke yega einan nos ta hasi nos investigacion si e mayornan ta dispuesto pa traha ku e instancianan, e ora ei ta bai den vrijwillige kader. Si e mayornan mester bisa ku Boso no tin nada di bisa, mi ta hasi kos manera ku mi ke, anto e tin ku bai un otro departamento ku a voogdijraad. Tata Magali Maduro di Bureau Sostenemi. I rekordando bo pa bo subi riba iamigo.com pa asina bo por kalkulá pa loke ta trata e Alegria Express awor aki ku CMB tin pa ofresé. Bo por calcula di biasnan aki e bo loan cu bo kier haci y cuanto lo bo tin cu paga pa luna. Y tambe New India Assurance cu diferente seguronan cu nan tin pa comparti cu bo, seguro di cas, seguro di auto, di negoshi, ta djis algun di esonan cu bo por yama y averigua cua di nan ta cumbini bo mas. Y Cuts and Curves habri for di cinco di mainta te cu dies or di anochi cu diferente paketenan tambe pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. I tambe Subway ku shete sukursal full rond di Aruba, pa asina bo por haña bo pan saludabel ku e balans perfekto di proteina i bèrdura. I kòrda pasa buska bo kòfi na Coffee Break na final di kaya, pa asina bo haña el geroost aki mes na Aruba. Shona nos ta bai un break. Ora nos bin bek, nos ta bai papia tokante e notisianan internashonal ku nos ta mirando aktualmente, prinsipalmente kaminda ku presidente di Merka, Donald Trump, ta bisa ku e no ta deskartá guera kontra Venezuela. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual, cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un di tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz dianan di fiesta! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Ora exacto ta 12 ora y 34 y nos a pasa pa nos noticianan internacional y manera nos a menciona for di NBC News ta informa cu Trump ta bisa cu e no ta descarta guera contra Venezuela. Sa que tabata un noticia di ayera. Presidente Donald Trump a bisa na NBC News cu e ta laga e posibilidad di un guera cu Venezuela riba mesa. Y a confirma confiscacion adicional di barconan petrolero sanciona despues di a ordena un blokeo djamars. Pa aumenta presion riba Maduro, e administracion di Merca a enforsa sancionnan cu un blokeo, sostene pa un presencia militar aumenta y mas cu dos dozijn di atake riba botonan chikito. To Washington now, President Trump says that he is leaving the possibility of a war with Venezuela on the table. The president telling NBC's Kristen Welker in a phone interview that he's not ruling it out. Kristen joins us now from Washington with more on that and the president's uh, latest thoughts on health care as well. It seems as if it was a pretty wide ranging conversation. Kristen, good morning. Craig, good morning to you. It was. In my phone call with President Trump overnight, I pressed him on his pressure campaign against Venezuela. I did ask him if he ruled out war with the country. He told me, quote, I don't rule it out. No. Now, look, the administration has struck 28 alleged drug boats in the Caribbean, killing more than 100 people. And this week, of course, the president announced he had ordered a blockade of sanctioned oil tankers coming and going from Venezuela. I asked him if we could expect to see more seizures of oil tankers, and he said yes. I also asked him whether his ultimate goal is to oust leader Nicolas Maduro. The president said Maduro knows exactly what the president wants. This is all notable because the president campaigned on getting America out of foreign conflicts, and now he's not taking another war off the table. Siguiendo cu mas noticia internacional, Mexico y Brasil ta pidi pa deescalacion mientras cu Merca ta aumenta presion. Brasil y Mexico ta urgi pa deescalacion segun cu e presion di Merca riba Venezuela ta sigui aumenta despues di e anuncio di presidente Trump di e blokeo riba tankeronan di zeta sanciona y e designacion di Venezuela como un organisacion terorista. Presidente mexicano Claudia Sheinbaum a haci un yamada na Nacionnan Uni pa interveni y a ofrece pa organisa conversacionnan entre Merca y Venezuela. Preocupacionnan a crece despues di atakenan di Merca riba e barconan di droga di Venezuela y advertencia di Trump di posibel atakenan riba tera, mientras cu presidente Venezolano Nicolas Maduro a acusa Merca di ta busca control riba e recursonan di e pais y a priminti di defende su nacion. Sí podemos buscarlo, obviamente lo que buscaríamos es eh, todos, todos los países de América Latina. Es indispensable garantizar la paz y la soberanía de los pueblos, que no solamente es la Constitución mexicana, sino los fundamentos también de los tratados internacionales y de eh, el fundamento de la Organización de Naciones Unidas. Em, también es importante si nosotros siempre podemos estar eh, como un punto de negociación, de reunión, si así lo consideran las partes. O sea, las partes tendrían que proponernos. Eh, y si no, pues buscar mediadores que permitan pues, evitar cualquier conflicto en la región. Kedando den mesun tópiko, skucha esaki, Colombia lo a rechasá e petishon di Venezuela pa ayudo militar. Segun informe, presidente di Colombia Gustavo Petro lo a rechasá e petishon di presidente Nicolás Maduro pa sosten militar kontra e preshon di Merka, bisando ku niun lider di e dos paisnan por komandá e forsanan armá di e otro i enfatisando kooperashon pasífiko i konstitushonal. Maduro a pidi pa unidat segun ku e tenshonnan ku Merka ta eskalá. Petro, en kambio, a pusha pa negosashonnan i un solushon polítiko liderá pa Venezuela. Y siguiendo den otro tópico, homber sospechoso di e tiroteo na Brown University a wordo hañá morto. E sospechoso di a tira den e incidente na Brown University, identificá como Claudio Neves Valente, a wòrdu haña morto di un herida di bala ku el a infligí riba su mes, segun e hefe di polis di Providence, Oscar Perez. Outoridatnan ta investigando un posibel konekshon entre e tiramentu di Brown University i e asesinato di e professor di MIT, Nuno FG. Loureiro, kende dos dia despues a wòrdu tirá den su kas. Brown a kanselá tur su eksamennan den personanan ku a sobra pa e semester aki pa sostené komunidat despues di e tragedia. The suspect in the Brown University mass shooting has been found dead from a self-inflicted gunshot wound. And now he's also the chief suspect in the killing of an MIT professor. That was according to officials on Thursday. Two students were killed with at least nine wounded on Saturday. Authorities have identified the shooter as 48-year-old Portuguese national Claudio Neves Valente, who attended the university more than two decades ago. His body was found Thursday night in a storage unit in Salem, New Hampshire, after a tip led police to a car rented in Massachusetts and surveillance footage linking Valente to the Brown attack. His motives remain a mystery, but investigators believe he acted alone. Investigators also believe he killed an MIT professor near Boston two days later. On Monday, academic Nuno Loureiro was found fatally shot at his home in Brookline. He was a leading researcher in nuclear science and engineering. Prosecutors say they have ample evidence tying Valente to the murder. Here's U.S. Attorney Leah Foley. Law enforcement collectively believe that we have the person, that we identified the person, and that person is dead, and that he was the person responsible not only for the Brown shootings, but for the Brookline shooting. Neves Valente studied at Brown University in Providence, Rhode Island, on an F1 visa around 2000 to 2021. He eventually obtained legal permanent resident status. Previously, he attended the same academic program as the MIT professor Nuno Loureiro in Portugal between 1995 and 2000. Officials say once investigators have some understanding of Valente's motive, it will be shared with the public. E HHS ta proponé pa restringí finansiamentu di kuido transgénero pa menornan di edat. Esaki tabata ayera unda ku e Departamento di Salud i Servisio Humano, HHS, a anunsiá reglanan proponí pa blòkia finansiamentu di Medicaid i federal pa kuido di transgénero pa menornan di edat, sitando preokupashonnan tokante normanan médiko. Komo ku práktikamente tur hospital ta aseptá Medicare, e akshon federal lo tin alkanse amplio, miéntras ku direktor di Institutonan Nashonal di Salud, dòkter Jay Bhattacharya, a bisa ku NIH a terminá investigashon di kuido relashoná ku género na kuminsamentu di aña aki kaba i ta antisipá di terminá tur pa fin di 2025. I tambe den lo último, Trump lo relahá e reglanan riba uso di cannabis ku un órden ehekutivo. Presidente Trump a firma un órden ehekutivo ku ta dirigí instansianan federal pa reklasifiká marihuana for di Schedule i pa esaki for di Schedule uno pa Schedule tres, rekonosiendo uso médiko, pero nèt no yegando ainda na un legalisashon ofisial. E movimento por aliviá belasting, banko i investigashon pa e industria di cannabis. E órden ta pidi e fiskal general pa aselerá e kambio i ta dirigí instansianan pa traha ku Kongreso i HHS riba akseso na CBD. Defensornan a yama bon bini na e kambio, miéntras algun ofisial di enforsamentu di e lei a lanta preokupashonnan di seguridat. That's a good one. U.S. President Donald Trump signed an order on Thursday that recommends easing federal regulations on marijuana, kickstarting one of the most significant changes to the drugs policy in decades. We have uh, people begging for me to do this, people that are in great pain. A senior administration official says Trump's order directs his attorney general to quickly move ahead with reclassifying marijuana as a less dangerous drug, putting it alongside common painkillers. I don't want it, okay? But Trump, a well known abstainer of alcohol and drugs, says he doesn't want to use marijuana himself and emphasized a reclassification would not legalize it. It doesn't legalize marijuana in any way, shape, or form, and in no way sanctions its use as a recreational drug. It has nothing to do with it. Under the U.S. Controlled Substances Act, marijuana is listed as a Schedule 1 drug, like heroin and ecstasy, meaning it has no accepted medical use. In order to list it as a Schedule III drug, the Drug Enforcement Administration has to review the recommendation and will decide on the reclassification. Cannabis stocks jumped after initial reports that Trump may loosen restrictions. But Vanderbilt University law professor Robert Mikos says banks and investors would likely remain wary of cannabis companies, as a reclassification wouldn't resolve the conflict between state and federal law. Until you make it truly lawful under federal law to make and sell this drug, um, banks are going to continue to be leery of dealing with companies in this industry. Um, so this change by itself wouldn't remove that obstacle. However, Paul Armentano, the deputy director of the National Organization for the Reform of Marijuana Laws, says the federal shift will create long term change. Over time, banks and credit unions and other financial institutions will become more comfortable with the fact that this industry is here, it's here to stay, and that clearly the federal government itself is also becoming more comfortable with this industry and more accepting of it. Esei ta tur pa nos noticianan internacional. Recordando bo tambe pa bo kora tin bo Setar app y bo Pay.away app downloaded. Pa asina bo por ta participando di diferente campañanan y, y ta updated cu e next campañanan tambe y promocionnan cu ta bay bin di parti di Setar. Y tambe Optica Moderna cu nan coleccion nobo di brilnan. Pasa check nan out. Nan tin tambe e servicio va va pa bo por haci bo test di bista. Y tambe bo por haña bo bril di solo y tambe bo lensnan. Y kora, mi ta recomenda bo pa bo subi, si bo ke haci un prestamo, kora ariba e Alegria Express di CMB, kende si bo subi riba iamigo punt com, bo por subi di biaha y tin un calculacion di bo prestamo cu bo kier haci y cuanto lo bo kier paga pa luna. Laga nos continua cu nos noticia educativo pa dia titula Dikon kore tras di éksito no ta igual na felisidat? Esaki ta un nice item ya ku e mentalidat di hustle and grind ta igualá trabou duro ku éksito, ignorando suerte, reflekshon i e realidat ku Esfuerso grandi no ta garantisá rikesa ni felisidat. Hopi hende ta kore tras di metanan materialístiko sin sa kiko realmente ta importante, lagando nan agotá i sin un sentido di satisfakshon. Un aserkamentu diferente ta pa pone límite, priorisá famia, I disfrutá di bida den presente. Balansá trabou ku tempu pa bo sernan kerí, naturalesa i hòbinan ta mustra ku éksito no ta rekerí ochenta ora di siman di trabou òf produktividat konstante. Pone límitenan riba bo oranan di trabou pa asina resto di tempu pa asina resto tempu pa pa tur e otro kosnan. Hòbinan i kosnan ku bo ta haña leuk. Por ehèmpel, deskansá sufisiente i drumi bon i disfrutá plasernan simpel ta esensial pa bo bienestar i pasa tempu ku sernan kerí tin un balor enorme i ta krea rekuerdonan ku plaka no por kumpra. Bida no ta tokante di mula pa bira riku, e ta tokante di apresiá i biba kompletamente den e awor. I di un notisia positivo ku nos di 90 Grado kier kompartí ku bosonan, Refinerianan di zeta bandoná ta birando paraiso inesperá pa fauna. Den henter Reino Uní i Merka, refinerianan di zeta bandoná ta wòrdu transformá for di terenonan di desierto industrial den ekosistemanan próspero. Sitionan ku un tempu tabata dominá pa pipa, tanki i residuo tóksiko, awor ta sostené un diversidat sorprendente di fauna. Mustrando e abilidad di naturalesa pa recupera su tereno bek. Na Inglatera, Canvey Wick, cu antes tabata un refineria grandi, awor ta un reserva di naturalesa proteha cu ta cas di miles di especie, incluyendo um, abehanan raro, barbolet i matanan. Gruponan di konservashon a pasa dékadanan ta restaurá e área, planta espesienan nativo i manehá habitatnan pa asina enkurashá e biodiversidat. Den California su West Coyote Hills tambe, terenonan di zeta dekomishoná ta regenerando den áreanan di kosta ku ta sostené parhanan, insektonan i matanan nativo ku ta bou menasa. Komunidatnan lokal i organisashonnan ambiental ta trahando pa konservá e espasio aki, balanseando konservashon ku akseso públiko i edukashon. Ekspertonan ta señalá Ku sitionan industrial bandoná por sirbi komo koridor importante pa fauna, spesialmente den regionnan urbano òf regionnan desaroyá. E transformashonnan aki ta destaká kon maneho kuidadoso por kombertí terenonan industrial neglishá den refugionan krusial pa dioversidat, ofresiendo speransa na lugarnan inesperá. Recordando bo pa pasa na New India Assurance pa asina bo por tin bo seguronan na ordo y Cuts and Curve habri for di 5 di mainta te cu 10 or di anochi cu tin trainersnan tambe pa asina yuda bo pa bo sa kiko asina bo tin cu haci y con bo por yuda bo mes pa haña e mihó vershon di bo mes den e área di salud. Oindra masha masha danki pa sintonisá 90 Grado bo kompas den notisia. Nos ta bek djaluna djesesor di mèrdia aki mes, huntu den studio ku Desi Trai Control i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un dushi wikènt. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rij! Ban online bèr! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.